Subhanallah, Bapak Ibu angkaq mangkin maaf. Pelinggih niki masing-masing bedue nggih. Bedue nggih. Adin selaki anem suami dapat hidayah taufik dari Allah untuk ngaji. Amin. Agar istri dapat hidayah taufik untuk datang menuntut ilmu. Amin. Kemudian saudara, ipar, keponaan, mertua, pisaq, sampu, mudah-mudahan dapat hidayah taufik untuk datang menuntut ilmu. Tetangga-tetangga kita, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, shaimin, shaimat, shadiqin, was shadiqat, qanitin, wat qanitat, zakirin, wat zakirat. Han? Papu irin, papu irat. Betul tidak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamd. Tasbih semua jemaah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil ali. Telu kali subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Selawat dan salam kita sama-sama. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Hadirkan Rasulullah di sini, ya Rasul. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badr, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa anta misbahus suduri. Sallallahu ala, selawat, selawat. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Senang jemaah? Bahagia jemaah? Lapah jemaah? Ndot juluq, sai kene ndeq? Lapang jemaah. Sai saq kene ndeq niki berarti merogong. Batal pahale puase. Ndeq batal puase, melaku pahale puase. Lapang jemaah. Lelah jemaah. Lelah bepuase. Sai ndeq puase lelah. Sai ndeq puase lah. Lamun mande lapah ndeq lelah, jin ndeq puase balik. Alhamdulillah. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Sanakda Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Adam. Mudah-mudahan beliau beserta istri, putra-putrinya, bijenya, saudaranya, keluarganya, jemaahnya, santriwan santriwati seluruhnya panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan segala doa-doa beliau diijabah, dikabulkan oleh Allah. Baik doa pribadi, keluarga, jemaah, bangsa dan negara. Amin. Mudah-mudahan beliau husnul khatimah. Selamat bahagia fid dunya wal akhirah. Bim ngangen Tuan Guru Lalu Adam, jemaah. Bim ngangen. Jemaah bini juluq, jemaah bini mum kangen sayang Tuan Guru Adam. Ape bukti? Lumbar merauh hadir. Alham. Embe lueqan ngaji bebalu kance dare ni? Embe lueqan bebalu dait saq punya suami? Ndaq bilin ngaku jari bebalu. Alhamdulillah. Pelungguh sayang sama beliau. Pelungguh senang ngaji di sini. Bahagia. Endeng asik jemaah, lamun ndeq tenang, lamun ndeq bahagia, lamun ndeq seneng, bas eleq moneq bace selawat, eleq moneq berzikir, eleq moneq dengah pengajian, eleq moneq melinggih kance ulama, lamun ndeq bahagia, lamun ndeq tenang, lamun ndeq seneng, je endeng asik silaq mantuk bae uleq. Seneng jemaah? Iye, gelam mun te ngaji, ndeq sekedar ilmu doang. Nggih. Lamun ilmu ampurayang embe leman bojan, sumberen Quran, hadis, ijma ki. Enggak, enggak, ampurayang, tiang beketuan. Wah dengah baruq pengajian saq sunah takjilul fitri, aru-aru bebuke, wah dengah piran kan? Ane ndeq uwah, Tuan Guru. Berarti ndeq uwah bahasane ni. Itu sunah-sunah berpuasa. Kenapa? Agar kita awal melaksanakan sholat, karena sholatil liwaqtiha, sembahyang eleq awal waktu adalah amal ibadah yang paling afdol, paling utama syarat sembahyang di awal waktu. Iye gen takjilul fitri, segera berbuka, aruan buka puase, laguq suan saq ngebang seno. Ndeq guru-guru dah jam 5 maq buka. Wah saq ngebang. Bareh bae aku aneh bejulu bae bapak sombong. Itu ndak dapat pahala sun. Oh, ni muan dengah niki. Nini merogong. Ah, yakin kita dua tebahas laeq ke puase saq laeq. Wah laeq. Meno kembem kene ndeq baruq. Ane batal wah pade puase jemaah siaq. Kemudian yang kedua, wa ta'khirus sahur, adin te mengakhirkan, kemben adin saq nyambung kance sembahyang, adin sandung kance sembahyang sunat base. Sembahyang, iye gen akhir-akhir tenyaut lamun tu jelantik jemaah nggih. Saq pengumuman jam 3 pesantren masjid araq. Saq pengumuman jam 4 kurang 10 menit araq. Saq pengumuman meni unin. Waktu imsak tinggal 28 menit. Stop malik. Malik tunggu. Waktu imsak tinggal 23 menit. Terus pidato aran Sunardi aran. Ini jelantik. Tiang iye doang bekedengah. Bukari 2 menit uling kenyalek. Nene mai terakhir. Adi saq segera berangkat ke, karena apa? Untuk melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq paling jari idolan sembahyang. Selapuq sembahyang mun karyan si Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampurayang di awal waktu secara berjamaah. Salat yang aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Araq 10 kena Allah. Beriuk-riuk nggih. Coba ulang. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Pada gaweq sembahyang wah serebaq jelo juk kebat, artin kan ayat niki adalah sembahyang zuhur dan sembahyang, dait gaweq sembahyang wah saq tiba malem toloq ke malem, maksudnya sembahyang maghrib dan sembahyang, dait ndeq bae, ya pada lale, pada lupaq. Ini sembahyang subuh, karena sholat subuh disaksikan oleh para malaikat. Pire pahalen sembahyang berjamaah? 25, 27 derajat. 27 saq paling mokoh, 27 saq paling solah, 27 saq paling bagus sembahyang subuh, zohor, asar, maghrib, isya. Embe? Sembahyang paling mokoh 27 derajat adalah sholat. Makanya mohon maaf, wa ta'khirus sahur, mengakhirkan sahur adalah sunnah, adi saq segera melaksanakan sholat subuh secara alhamdulillah. Alhamdulillah. Ie gen ampurayang jemaah. Selapuq tam teperintah siq Allah Taala. Selapuq tam tebalaq siq Allah Taala. Selapuq tam teperintah isiq Nabi. Selapuq tam tebalaq isiq Nabi. Selapuq tam teperintah siq ulama. Teperapuq tam tebalaq isiq ulama. Pade mati ndeq-ndeq pengkung-pengkung. Sengaq ie bedoe manfaat. Ie bedoe kene, ie bedoe keme. Bui mangkin ampurayang kembe tesuruh puase. Aneh. Adi naon kene, wikan kene. Tesuruh tesembahyang, napi akibat. Tesuruh tehaji, napi akibat. Temanikang tepuase, napi akibat, ya jemaah. Ie gen ampurayang. Maatur sabar, lamun tesuruh siq Allah mati, tebalaq siq Allah mati, tesuruh siq Nabi mati, tebalaq siq Nabi, lain ape dah? Tebalaq siq ulama mati, tesuruh siq ulama adim saq selamat dunie akhirat. Ye araq doang kebele, coba mangkin puase silaq karne mangkin jelo kepiran mangkin? Lemaq aru jelo kepiran? Tanggal pire bulan Ramadan mangkin? Eh, apa lamun Ramadan? Araq batur kelaq aran Pak Basarudin tu bagu. Demen bebuke jelo pertame. Kak Tuan, mau tuah sekeq kari 29 uni. Kekenjaq kegenep ngitung searan jelo ile bulan Ramadan. Lagu lemaq lamun inggas Ramadan jaq ampurayang. Den wah naon tanggal dua. Betul tidak? Kembe jemaah. Si malen lalu baru lebaran. Alhamdulillah, bedait tekate ke jelo kedue, teperintah tepuase. Alhamdulillah. Walu merah ayat niki, ndeq kambacen salaq. Kambacen wah kerengem dengah. Lagu tembacen, nggih. Idepan taq peringet diriq tu, "Wa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Lamun Qur'an niki tebace, pade perendeng, pade dengah, pirengang, perhatikan. Dengan itu, insya Allah kita akan mendapat rahmat dari Allah. Allahumma arhamna bi. Ya julu. Waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa jahilna warzuqna tilawatahu. Semua. Alai wa fannahar waj'alhu lana hujjatan ya Rabbal alamin, ya Rabbal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, setiap kita minal masyriqi wal maghrib, eleq poto timun dunie sampai poto bat dunie, syarat kewajiban puase adalah dipanggil oleh Allah, yaitu orang-orang yang beriman. Alhamdulillah. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat Allah, iman kepada kitab-kitab Allah, iman kepada nabi rasul Allah, iman kepada hari kiamat, iman kepada kadar-kadar untung baik, untung jahat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Semua. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Bangketem galuh lendang, galuh kebon, galuh emas meluiq, perak meluiq, laguq ndeq iman Islam ndeq naraq kene. Alhamdulillah, ite berada dalam agama, maka syarat berpuasa pertama harus Alhamdulillah. Tiang pelungguh sami yakin, percaya, beriman, Islam, alhamdulillah. Ie tempuh isiq Deside Allah. Karena lamun ndeq beriman, jemaah, ie berat saran puase. Ie gen maap. Lamun iman te niki kuat, lamun iman niki meningkat, maka saq jaoq jari rapet, saq sulit jari murah, saq berat jari ringan. Betul tidak? Betul tidak? Mangkin ampurayang paling maiq jam sini napi tindoq kan? Laguq berkat iman, pelungguh sami kawis mobil, pelungguh sami kawis Honda, pelungguh sami bengojek demi untuk hadir di majelis ilmu. Tebalas doa side Allah inaq. Ndeq tekenal lapah, ndeq tekenal ngandut, ndeq tekenal suami istri sibuk. Selama 2 jam dari jam 10 sampai jam 12.30, 2 jam lebih, pelungguh sami melinggih melungguh di taman surga karena panggilan iman yang jauh jari rapet, saq sulit jari murah, saq berat jari me. Karena ada Alhamdulillah. Ini makanya yang harus dicuci, yang harus dironde, yang harus terus dipupuk, tetatap, adin terus kuat meningkat iman kita, takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini permata, idola yang harus dijaga, dipelihara bagi pribadi-pribadi Islam. Alhamdulillah. Subhanallah, Bapak Ibu pelungguh mungkin gading uang, bawa uang, ngabiskan bensin, ngehidupkan sepeda motor, eleq ubian melihat, igen dengan nuntut ilmu niki ndeq sekedar ilmu doang pulih, ndeq sekedar ilmu doang ye maun, laguq maaf, padilah-padilah nuntut ilmu siq lueq termasuk lamun hadir eleq bulan suci Ramadan ngaji setiap lengkam titung ibadah 1000 tahun. Alhamdulillah. من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله له بكل قدم عبادة سنة. Sai-sai hadir maraq pelungguh sami lumbar ngaji mangkin jelo Senin pertama minggu pertama. Nunasang jemaah eleq Mambaul Baya niki sekali seminggu ngaji. Jelo Senin doang. Mulai jam 10 sampai so. Lamun tu jelantik tiang setiap jelo. Eleq ingga sembahyang subuh sampai jam 8. Uiq Tuan Guru sadir Ustaz Lalu Muhammad Lutfi Ghazali, sarjana sosial Islam. Hadir uiq ngican pengajian berdua dengan tiang. Baruq Tuan Guru Haji Muhsin Adenan, kangkeq lepa ngaran kaoq gadeng bale niki Bonjeruk. Alhamdulillah. Lemaq aru tiang bersama Tuan Guru Haji Nuruddin Salim Lajut. Insya Allah berikutnya terus Tuan Guru Sapat Habib, Tuan Guru Haji Syarkani, Tuan Guru Haji Raksanjani, dan insya Allah beliau setiap Ramadan juga kita undang ke Jelantik, jelek-jelek tapi cantik. Judulnya adalah Tafsir, Zikir, Pikir, Karir, dan Takbir. Tafsir, zikir, pikir, karir, takbir. Ir, ir, ir doang. Ulang. Tafsir, zikir, fikir, karir, dan takbir. Kenapa tafsir? Karena Al-Quran itu diturunkan sebagai hudan linnas, di mana di bulan suci Roh harus ditafsir. Ada ayat-ayat muhkamat, tapi ada ayat-ayat mutasyabihat yang sulit dipahami. Harus dengan para mufassir pentakwil yang paham ilmu balaghah, mantik, nahwu, saraf, ilmu tafsir. Ada namanya tafsir Nawawi, ada namanya tafsir Jalalain, kan? Untuk menafsirkan. Ampurayang tiang ingat dulu sama Tuan Guru Haji Lalu Muhammad Adam. Igen tegene Tuan Guru teloq be beliau. Tuan Guru teloq. Karena pernah membahas arti makna bi pada lafaz bismillah. Bismillah itu bi kana wa ma kana, bi yakunu ma yakunu, kan? Dengan Allah ada barang yang sudah ada, dan dengan Allah pula akan ada barang yang akan ada. Itu ba saja, itu baru bi itu. Baru sin, belum mim, belum Allah, belum Rahman, belum Roh. Bismillahirrahmanirrahim. Igen perlu ilmu tafsir. Dibuka tafsir oleh beliau Al-Quran tentang kewajiban berpuasa yang dipanggil oleh orang-orang beriman. Ini mohon maaf, harus ada tafsir. Kita tidak ngawak-ngawak, nggih. Tapi pada ayat muhkamat yang lumrah, memang secara mudah bisa dipahami, bisa diketahui oleh kita, maka langsung kita berikan pengajian atau ilmu kepada sesama umat Islam. Alhamdulillah. Sekali seminggu pelungguh ngaji niki, alhamdulillah. Lamun leq niki Jelantik ampurayang, ndeq kaq matur tan solah, tidak. Sekali dalam sehari, kelemaq hingga subuh, lemaq aru welat araq, mares hingga sasar, kami di masjid. Setiap habis asar, dari hari ini di Masjid Darul Yakin Desa Jelantik, nanti tiang akan buka bersama Tuan Guru Irfan Holil, berdua akan memberikan pengajian setiap jelo eleq Masjid Jami Darul Yakin Desa Jelantik. Alhamdulillah. Sai-sai hadir eleq majelis pengajian eleq dalem bulan suci Roma, tetulis inaq setiap lengkah. Ada pendapat setiap lampaq nae niki, setiap lampaq nae niki sebagai ibadah penuh dalam satu, berarti lamun satu lengkaq niki telu lampaq nae isin, selengkaq doang 3 taun, telu lengkaq 9 taun, 10 lengkaq 30 taun. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah. Wala wallahu akbar, wala haula. Illa billahil ali. Niki jemaah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Wahai orang-orang yang beriman, kuwajibkan kepadamu untuk berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum kamu, agar kamu semua, kita semua menjadi orang-orang yang bertakwa. Insya. Bu maki kebeketuan jemaah, lapah teleq maaf, terbit pajar, eleq waktu imsak, menahan diri dari segala yang membatalkan puasa sampai waktu maghrib, ndeq temedaran, nggih, ndeq tengenem. Ampurayang jemaah, anden mangkin araq sisen tubian, eleq pawon, eleq dapur, araq sisen tebakso, araq sisen topat, araq sisen telontong, atau araq nasi kanduq eleq pawon. Ndeqn araq dengan sekeq-sekeq, mesaq-mesaq eleq pawon. Bani bebuke? Bani bedaran? Bani memolak? Kembe? Hah? Tunahan base. Kembe? Karena pelinggih sami beriman kepada embe rukun iman jemaah yang kemudian enam baru dan embe sifat Allah. Allah salah satu sifat Sami'an Basir. Allah itu melihat, Allah itu mendengar. Jari lamun ndeq araq dengan eleq kendalem pawon, ande maq pedaran tupat, ande pedaran tekel, yaq daran atau ngenem aiq, ndeq sekali-kali timaq saq ndeq teseremin siq selakian atau ndeq teseremin siq bije, lelah meriap, haus mencekiq kerongkongan, laguq ndeq tiang ngenem aiq. Kembeqin jemaah, Allah melihat kita. Betul tidak? Betul tidak? Iya kan, maaf, ini sebenarnya terus harus dipupuk rapi, dilondre, dicuci keimanan tini. Sengaq maaf, solah mu teraos, tecatet lengi mu teraos, tecatet solah mu tegawe, tecatet lengi mu tegawe, tecatet sai jari nyateten malaikat Rakib, malaikat kan wajib malaikat saq wikan mikar 10 nggih. Ndeq tenaon kelueq jumlah malaikat, laguq saq wajib 10, coba mangkin sila. Jibrail membawa wahyu, Mikail menurunkan hujan dan Israfil meniup sangkakala, Izrail mencabut segala nyawa, Ridwan menjaga pintu, Malik menjaga pintu neraka. Rakib pencatat kebaikan. Atid mencatat kejahatan. Mungkarun menyoal dalam kubur. Nangkirun memukul sampai La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inaq amaq engat side uwah. Pacu, pacu ngaji jari sangut. Kuat nunas ampun dose salah. Eleq sipat mesaq-mesaq. Inaq amaq engat sikse saq api nerake sino inyiq perak, ongkat tangis manusie saq tesiksa, maraq ongkat hemar saq ndeq mauq kaken. Apa lah? Apa lah? Mohon maaf, salah satunya di sana, Rakib mencatat kebaikan, Atid mencatat. Iya kan, maaf, berembe-rembe tan lapah, berembe-rembe tan melet ngenem, ndeq pedaran araq leq pawon, ndeq mate serioq siq bije, ndeq naraq dengan yaq kontrol, ndeq naraq dengan yaq gitaq telagu takut kita kepada Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi iznih, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal. Ada kalimat la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Our God not sleepy and don't sleep. Ha. Santri ya. Allah itu tidak ngantuk, tidak tidur. Artinya ndeqn maq lengah eleq ngontrol seluruh pergawean panjang. Ya, malam jam 3 kita bangun tahajud, Allah catat, Allah lihat, Allah dengar. Jam 2.30 kita bangun untuk tahajud, Allah catat, Allah lihat, Allah dengar. Jam 3 malam tebukaq jendilen batur. Jam 4 lalu bukaq belengat samping batur. Jam 11, 12, abi maling montor batur. Allah lihat, Allah catat. Iya keimanan siaq sepenting inaq. Ini laun lamun sepi dengan je berbuat maksiat. Betul? Laguq lamun rame, ulin takut, dia takut kepada manusia, tidak takut kepada Allah. Ande naq dengan beriman maraq niki, maraq model puase jemaah. Ye yakin tan teserioq seremin, ye yakin tan tedengah siq Allah Taala. Ande naq macem-macem baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan suci Ramadan. Betul tidak? Ndeq naq araq bae mangkin ampurayang saq aran zinah, saq aran memaling, saq aran merampok. Lamun iman ini dicuci, dilondre, disikat. Laguq ampurayang, iye ruen saq ngaji laeq sampe nani, iye wah ngaji ni. Bu iye, iye bae tesiliq kaye jemaah saq ngaji ni. Sande ngaji no, mele ketepetoloq main. Betul tidak? Betul tidak? Subhanallah, Bapak Ibu angkaq mangkin maaf, pelinggih niki masing-masing bedoe nggih. Bedoe nggih. Adin selaki anem suami dapat hidayah taufik dari Allah untuk ngaji. Amin. Agar istri dapat hidayah taufik untuk datang menuntut ilmu. Amin. Kemudian saudara, ipar, keponakan, mertua, pisaq, sampu, mudah-mudahan dapat hidayah taufik untuk datang menuntut ilmu. Tetangga-tetangga kita, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, shaimin, shaimat, shadiqin, was shadiqat, qanitin, wal qanitat, zakirin, waz zakirat. Hah? Papu irin, papu irat. Betul tidak? Ndeq bae doa diriq te doang, nggih. Memang kita, ya ayyuhalladzina amanu malik, pade tetempuh awal ayat, ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum. Adi tejaga diriq te dait keluarge te endah ileq api neraka. Artin ileq perbuatan-perbuatan saq yaq jerumusang juk api neraka. Adi tegawe perbuatan saq mendekatkan kita kepada sur. Amin ya rabbal. Titip jemaah ke Tuan Guru Haji Lalu Adam, ke istri beliau, ke seluruh santri, jemaah jelo Senen, ndeq bae doa diriq te doang. Tendoa inaq amaq, semeton jari, tetangga, masyarakat. Mudah-mudahan dapat hidayah, taufik, ridho, rahmat, berkah, maghfirah Allah. Amin. Amin ya rabbal. Adin terus belok-kelok datang nuntut ilmu. Amin. Adin rameang bae, adin lueqan bae dengan nuntut ilmu kayun Buya Ayu Ting Ting. Amin. Doa sanget ijabah bulan Ramadan, lueq-lueq amin. Adin lueqan bae dengan zikir, dengan nuntut ilmu kaya dengan Buya Kecimol. Adin lueqan bae dengan ngaji, dengan nuntut ilmu, zikir dengan Buya Gendang Beleq. Adin lueqan bae dengan datang nuntut ilmu, ngaji dengan Lalu Nyongkon. Adin lueqan bae selawat Tuan Guru kance selawat Kecimol. Aneh, salah lain ke baru ni. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya, si tedem ke betul lain angan ke baru. Maaf, Tuan Guru Adam, mende ke menyindir niki. Alhamdulillah. Sengaq kembeq jemaah yang kami muliakan, talabul ilmi afdalu minas salati wassiyami, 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 wal haji, wa jihadu fi sabilillah. Nuntut ilmu niki lebih afdal. Nuntut ilmu ngaji maraq pelungguh sami niki lebih utama. Ileq sambayang, ileq solat, ileq puasa, ileq haji, ileq berjuang jihad di jalan Allah lebih utama saran nuntut ilmu. Betul tidak? Masuk akal tidak? Masuk. Karena sembahyang butuh ilmu. Uduk butuh ilmu. Ane keketuan, piran nem beniat uduk, piran? Indal ghuslil wajhi, kan? Ketika kita membasuh, ande nemaq nawaitul wudu'a, ke besok ime, besok naen. Em kemelas eraq kena akhirat, de buah berniat uduk. Piran nem berniat mandi junub? Di saat air mengalir ke seluruh tu, waktu saq ngalir air niki ulim nawaitul ghusla, nggih. Ndeq, ndeq, nawaitu ghusla dirapil. Em kemelas eraq kena akhirat, de buah beniat mandi junub. Ini jemaah perlu, subhanallah, embe rukun qalbi, embe rukun qauli, embe rukun fi'li. Petihe berembe saq solah. Betul? Rukuk, sujud, iktidal, embe saq solah. Berembe tan ime gading rukuk dengan nine. Berembe tan gading ime rukuk batur bini, sujud batur bini. Bide kance batur la. Embe batas aurat batur bini, embe batas aurat batur laki. Bide bu pelajari guru niki ken Tuan Guru Haji Lalu Muhammad A. Karena beliau niki maaf, pakih. Lamun tiang niki jemaah haji meniki wah. Pire lalu apa?